昭和55年10月1日のダイヤ改正に伴い、室蘭苫小牧札幌を結ぶ室蘭本線千歳線の電化が完成。これを機会に従来の札幌旭川間の L 特急電車石狩号がライラック号と改名されて室蘭札幌旭川間に登場。10月1日7時45分室蘭発の一番電車ライラック3号によって華やかにセレモニーが行われました。電化された室蘭本線をライラック号は軽快に進んでいきます。室蘭を出発して1時間50分、札幌に到着。札幌駅は北海道の鉄道の中心地。多くの人々がここで乗り降りをします。車窓に広がる石狩平野。スケールの大きい、おおらかな自然の中を特急電車ライラック号は旭川へと走り続けていきます。始発の室蘭駅を出発しておよそ3時間40分、終着の旭川駅に到着。旭川は函館本線の終点、地形的には北海道の中央部にあたり、大雪山国立公園の玄関口でいつもにぎわいを見せています。夕日に彩られた大地が素晴らしい自然の風景を見せてくれる北海道。ライラック号は大自然が育む北の大地、北海道の新しい時代の希望を乗せて走る日本最北端の特急電車です。
道の国、新しい時代の夜明けを告げた東北新幹線は11月15日のダイヤ改正によって大増発。車窓の風景に見とれながら大宮から3時間17分終着の盛岡に到着です。この盛岡駅では新幹線に接続して青森方面へ、そして秋田方面へ向かう L 特急の初狩り、田沢が連絡しています。ダイヤ改正によって新設された田沢号は、電化された田沢湖線を経由して秋田方面に向かう6往復の L 特急。首都圏からは新幹線、そして田沢号と乗り継ぐと秋田へ最も早く到着することができます。新幹線の乗降客でにぎわう盛岡駅を後に、田沢号は一路秋田を目指してスタートです。盛岡の街並みを眼下に、田沢号は峠越えへと向かって行きます。田沢号は6両編成で、うち3両盛岡駅で田沢号とともに新幹線に接続して東北地を北上する初狩号。この初狩号もかっきり発車、1日11往復の数自慢の L 特急で盛岡青森間を結んでいます。東北地の風景を楽しみながら2時間35分の旅。
もう北風です。大増発された東北新幹線に接続して北国の町へ向かう田沢号、そして廿日号、道の区はぐっと身近なところとなりました。青空に鮮やかな稜線を見せる岩手の山、思い切り叫んでみましょう。やっほー、やっほー。東京の北の玄関口、上野駅。広いコンコースはいつも旅する人で大にぎわい、数多くの列車が出発する上野駅は旅する人々の行く先が一目で分かるようになっています。特急やまびこ号は上野と盛岡を結ぶはっきり発車、数自慢の L 特急。いつでも好きな時間に利用できる特急列車です。ホームが流れ始めると、もう旅の始まり。流れる人が旅立つあなたを見送っています。皆さん、ご乗車ありがとうございます。盛岡行きの特急電車、やまびこ3号です。車内放送に耳を傾け、緑豊かな田園風景と澄み切った夏の空に心を奪われて、旅する気持ちが胸いっぱいに膨らんできます。終着の盛岡駅はもうすぐ。上野を後にしておよそ6時間半。特急やまびこ号は終着の盛岡駅に到着。盛岡は道の区観光の中心地。
特急やまびこ号の思い出を心に秘めて、新しい思い出を求めてホームを後にしていきます。温かな心の触れ合いがある岩瀬寺、特急やまびこ号は史上豊かな岩瀬寺を走る特急列車です。会津地方の象徴磐梯山は、大地と共に生きる人々に恵み多き豊かな自然を与えてくれる宝の山。緑の風そよぐ磐梯山のふもとを走る特急電車です。会津号の始発駅上野、いつもにぎわいを見せている上野は、旅立ちの夢と希望に満ちあふれた人々が行き交う駅。駅員さんも良き旅のアドバイザーです。上野駅を後にすると躍動する都会ともしばしの別れ、旅心が胸いっぱいに広がってきます。上野と会津若松を結ぶ会津号は1日1往復の特急電車ですが、上野発の下りは午後に、会津若松発の上りは午前2と、沿線の観光地を訪れるのに便利なダイヤとなっています。途中で上りの会津号とすれ違った下りの会津号は、郡山駅から東北本線と分かれて磐越西線へと進みます。心和む安らぎが車内を包むと、ここはもう会津寺。素朴な風土が息づくところ。特急電車会津号はそよ風が運ぶ小鳥の歌声に耳を傾けて走ります。6時55分、上野駅からおよそ3時間50分で史跡の町会津若松駅に到着。旅人は明日訪れる観光地に思いを馳せて会津号に別れを告げます。若松を中心にした観光地は山や高原、沼や湖など自然に親しむところがいっぱい。その中でも代表的なところは猪苗代湖。
日本第4位の面積と第3位の透明度を持つ猪苗代湖は、湖岸に立つとまるで海のような伸びやかさがあり、若者から家族連れまで楽しめるところ。大自然が作り出したさまざまな美しさが魅力の会津地方。特急電車会津号は今日も夢と希望にあふれた旅人を乗せ、豊かな自然が息づく会津地を走ります。色とりどりのヘッドマークが並ぶ北の玄関上野駅、特急稲穂3号も彩りを添えています。北へ向かう旅人でにぎわう上野駅は、旅立ちの華やかさがいっぱい。大変お待たせいたしました。11時19分発の特別急行稲穂3号の青森行きでございます。途中の止まります駅をご案内いたします。雑踏する都会を後に旅立つ人は、それぞれの思いを秘めて特急稲穂号の人となります。大宮には11時40分、上野駅を出発しておよそ1時間20分、高崎駅では上野駅を3分前に出発した信越本線経由金沢行き特急白山号と一瞬顔を合わせます。高崎駅を後にした稲穂3号は信越本線と分かれて上越線へと乗り入れていきます。途中利根川鉄橋で上野へ向かう稲穂号とすれ違った稲穂3号は、上越国境の緑あふれる山あいを軽快に進んでいきます。上越国境を過ぎるとここはもう越後の国。車窓に流れる緑の田園風景、田植えの澄んだ田んぼは実りの秋へ向かってすくすくと緑の葉を伸ばしています。赤ちゃんにも喜ばれている快適な車内。新潟県の新津駅から上越本線に乗り入れた特急稲穂3号は、村上を過ぎたあたりから車窓に日本海を眺めることができます。このあたりは笹川流れと呼ばれる。
通勤通学客でにぎわう朝の青森駅、活気あふれるホームに上野行きの特急稲穂号が佇んでいます。荒波打ち寄せる日本海、緑あふれる山々、実りの秋に向かってすくすくと伸びる稲穂。稲穂号は旅する人の夢と希望を運ぶ特急列車です。昭和30年代後半、日本の高度経済成長の真っ只中、各地の臨海部に工業地帯が次々と作られていきました。その工場の荷物などの輸送を満たすため、旧国鉄と地方公共団体、そして荷主となる企業が共同出資して生まれたのが臨海鉄道です。現在日本各地で11の臨海鉄道が貨物輸送の末端を担って活躍しています。今日はその中で JR 貨物関東支社が管轄する4社を紹介します。ディーゼル機関車をはじめとした車両、運転、輸送など興味深い臨海鉄道の走る姿が次々に登場します。日本貨物鉄道物語、臨海鉄道路線巡り。最初に登場するのは臨海鉄道として一番長い歴史を持つ京葉臨海鉄道です。2000年の12月、 JR 貨物は京葉線から武蔵野線に入る新ルートの営業を開始しました。これにより京葉地区での輸送力の増強、輸送時間の短縮が実現し、京葉臨海鉄道の役割もますます重要になっています。千葉貨物駅のホーム面積は11,000平方メートル、国内に11ある臨海鉄道の中で最大規模を誇ります。昭和30年代の日本経済は臨海志向型の産業立地を目指しました。そして生まれたのが日本最大の京葉臨海工業地帯でした。その工業地帯の鉄道貨物輸送の担い手として京葉臨海鉄道が設立されたのは昭和37年11月。それは臨海鉄道第1号の誕生の時でした。本来臨海鉄道地域の鉄道は全国鉄道網を一貫して運営する当時の国鉄が建設しなければならないものでした。しかし資金調達や一連の手続きがうまく進まず、望まれていた臨海鉄道の早期建設は難しくなっていました。昭和37年、日本国有鉄道法の改正により国鉄の臨海鉄道への一部出資が認められます。この改正は鉄道建設に直接関係する国鉄、地方公共団体、そして進出企業の3社の共同出資により臨海鉄道の早期建設を実現させました。国鉄分割後は JR 貨物が臨海鉄道の出資を継承し、現在11社の臨海鉄道が JR 貨物グループの企業として営業しています。
マリンブルーの KD55 型に牽引されたコンテナは JR 蘇我駅に向かうところです。この駅ではタブレットによる運行管理が行われています。そして信号機は腕儀式です。今腕儀式信号機を使っている鉄道はわずかです。小名浜駅に到着してきたのは DD56 型。福島臨海鉄道では3機の DD56 型が活躍しています。タブレットが運転手から駅員に手渡されます。タブレットは通標のことで、このコインを大きくしたような金属製の円盤に開いている穴の形が走る列車の区間を特定します。単線の場合、このタブレットがその区間を走る通行許可証、通標となるのです。タブレット閉塞機は各駅と電線でつながれていて、伝令の合図を送りやり取りをします。よし。福島臨海鉄道の主要ディーゼル機関車 DD55 型による入れ替え作業が始まりました。福島臨海鉄道は昭和41年4月に日本で4番目の臨海鉄道として営業を開始しました。しかしその源は明治40年12月に開業した小名浜軽便馬車軌道まで遡ります。もしもし、はい、お願いします。はい、当時から旅客営業もしていましたが、昭和47年で廃止され、以来貨物輸送専門の鉄道として活躍しています。はい、そっか、よし。今度は駅員から運転手にタブレットが手渡されます。この列車は JR 和泉駅に向けて出発します。
列車は宮下駅を通過します。小名浜警備馬車軌道が泉小名浜間を走っていた頃、輸送していたのは塩や魚でした。現在福島臨海鉄道では鉱石やセメント、薬品などの輸送が中心となっています。列車は JR 和泉駅に到着しました。DD55 型は早速入れ替え作業に繰り出します。入れ替えする相手の EF81 型が到着しました。入れ替えの準備が終了、 EF81 型の出番となります。
この日の2094列車の到着地は武蔵野線の越谷貨物ターミナルです。下り列車が到着しました。今度は DD55 型がこの2を小名浜駅まで牽引していきます。次は鹿島臨海鉄道、そして神奈川臨海鉄道が登場します。大規模な港湾を中心に臨海工業地帯として開発条件に恵まれているのが茨城県鹿島港です。鹿島臨海鉄道の主要操車場神栖駅です。平成9年から海上コンテナの貨物の取り扱いも開始しています。鹿島臨海鉄道は鹿島臨海工業地帯の生産品や原料の輸送を主な目的として、旧国鉄、茨城県、進出企業の共同出資により昭和44年4月に設立されました。以来鹿島臨海工業地帯の輸送動脈として活躍し、昭和53年から5年間新東京国際空港への航空燃料の輸送も実施しました。港内には点検中のマリンライナー浜那須号の姿が見えました。
鹿島臨海鉄道は昭和60年3月から JR 水戸駅北鹿島駅間53キロと JR 鹿島神宮駅までの 3.2 キロ合わせて 56.2 キロの旅客営業を開始しました。鹿島サッカースタジアム駅へ向かうコンテナが KRD 型機関車で牽引されていきます。神栖から鹿島サッカースタジアム駅間は1日3往復、神栖と奥野矢浜間は1往復です。臨海部に一番近い奥野矢浜駅から鹿島サッカースタジアム駅までの全長は 19.2 キロです。平成5年の5月、鹿島臨海鉄道は J リーグサッカーの観客の輸送を開始しました。翌年駅名も JR 北鹿島駅から鹿島サッカースタジアム駅に改名されました。神栖駅からの列車が到着しました。手前には入れ替えの機関車が待機しています。このコンテナは総武線の新小岩を経て東京貨物ターミナル駅へと向かいます。
神奈川臨海鉄道は京葉臨海鉄道に次いで昭和38年6月に開業した臨海鉄道です。神奈川県による川崎臨海工業地域造成工事は昭和12年から行われていましたが、戦争で中断、再開されたのは昭和32年になってからでした。しかし川崎臨海地帯の工場の多くは当時の国鉄線に直結していませんでした。そのため原料、製品の輸送が円滑に行われず、緊急な鉄道輸送ルートの整備が望まれました。列車は浮島町駅に到着し、付け替え作業に入ります。そして再び川崎貨物駅を目指します。日本の高度経済成長の時代に生まれた臨海鉄道の多くは、今鉄道事業の他にも経営の多角化に取り組んでいますが、臨海部の貨物輸送の末端を担う重要な存在として、今日も列車は力強く走り続けます。鉄道のある風景、次週もお楽しみに。Xin chào các bạn, và hôm nay thì tôi sẽ hướng dẫn các bạn những nguyên tắc khi đi xe ô tô. Thì cái đầu tiên là khi các bạn vào xe rồi thì các bạn phải kiểm tra xem cái bảng tắp nô này là có hiện thông báo cái gì không. Ví dụ là khi mà các bạn không thắt dây an toàn thì, hoặc là các bạn đóng cửa chưa đóng chặt. Hoặc là phanh tay đang kéo, hoặc là dây bảo hiểm chưa thắt thì là nó sẽ báo ở trên này. Hoặc là nhiên liệu sắp hết, hoặc là dầu phanh đang bị thiếu thì nó sẽ báo ở trên cái bảng táp lô này, thì các bạn phải để ý và các bạn xem. Thì thông thường là cái nỗi là thắt dây an toàn là nó sẽ báo vào cái phanh tay. Ở cái ô tô này thì nó có một cái khác so với các xe máy, là nó có cái phanh tay này. Phanh tay tay này thì thông thường thì khi người ta dừng xe hoặc là người ta đỗ xe thì người ta hay kéo phanh tay này. Khi người ta ví dụ người ta dừng xe hoặc người ta đỗ xe để người ta ra khỏi vị trí, hoặc là người ta ví dụ người ta đỗ ở một chỗ để người ta đi đâu đó, thì người ta thông thường là kéo phanh tay. Thì khi mà bắt đầu mình chuẩn bị khởi hành xe, mình chuẩn bị thì mình phải hạ phanh tay này xuống để mình đi. Thông thường thì cũng rất nhiều người quên cái hạ phanh tay này và cái dây bảo hiểm. Thì thực ra cái dây bảo hiểm này khi mình đi tập xe thì tôi không hay thắt dây an toàn, nhưng mà nguyên tắc là phải thắt dây an toàn đầu tiên phải thắt dây an toàn và để bảo vệ an toàn cho chính mình. Và cái nguyên tắc thứ hai khi vào xe là các bạn phải làm sao phải điều chỉnh được cái ghế làm sao thoải mái nhất, gương chiếu hậu hai bên, bởi vì khi đi xe ô tô này thì là gương chiếu hậu là rất quan trọng.
và cả gương ở dưới nữa. Bởi vì là các bạn, khi các bạn mà đi ô tô thì các bạn không thể quay ngang quay ngửa để các bạn nhìn nó thoáng như xe máy được. Các bạn bắt buộc các bạn phải nhìn gương chiếu hậu để xem là có phương tiện tham gia giao thông phía sau mình như thế nào, nó có muốn vượt mình không, hay là mình phải quan sát. Khi ví dụ là mình khi mình chuẩn bị mình khởi hành xe mình đi thì bắt đầu mình sẽ ra tham gia vào giao thông ở trên đường này, thì mình phải quan sát, một là phải quan sát, cái là cái đầu tiên. Và cái nguyên trong cái nguyên tắc này nữa là khi mà mình nhìn gương chiếu hậu và khi mình bắt đầu đi thì là mình xin nhan trái, và khi mà mình muốn dừng đỗ hoặc mình muốn tắp vào nề thì bắt buộc mình phải xin nhan phải trước để báo hiệu cho người khác, người xe ở phía sau biết. Bởi vì là đi ô tô tốc độ rất là nhanh, mà các bạn mà cách xử lý nó không như xe máy, mà các bạn mà không báo hiệu trước thì xe đằng sau ví dụ là nó đang nối đuôi nhau, tuy là khoảng cách an toàn thật nhưng mà nhiều khi người ta cũng không để ý, có thể người ta húc vào đít bạn thì lúc đấy thì bạn mất tiền sửa xe, mà người ta chưa chắc đã phải lỗi người ta cũng không đền cho bạn đâu, bởi vì bạn phanh gấp hoặc bạn không có tín hiệu. Thì khi còn các bạn bắt đầu chuẩn bị đi thì các bạn đã kiểm tra táp nô và kiểm gương chiếu hậu ghế, và các bạn bắt đầu khi các bạn đi thì các bạn bắt đầu xin nhan trái và nhìn gương chiếu hậu bên trái để các bạn đi, quan sát gương chiếu hậu bên trái và cả đằng trước nữa, đánh mắt sang cả bên gương chiếu hậu bên trái để đi. Đó, khi tham gia giao thông mình thấy an toàn rồi thì mình bắt đầu nhập vào cái đường và mình bắt đầu tăng tốc để mình vào các số tiếp theo, đơn giản là như vậy thôi. Một nguyên tắc nữa là khi các bạn đi tham gia đi ô tô thì các bạn tuyệt đối không được nhìn vào cần số này, không được nhìn vào chân ga, chân phanh hay chân côn tất cả. Xe số tự động thì không có chân côn, tuy nhiên là không được phép nhìn vào, một là cần số và hai là chân côn, chân phanh, chân ga. Các bạn chỉ được tập trung nhìn ở phía trước và các bạn đánh mắt sang hai gương chiếu hậu vào gương chiếu hậu ở giữa này. Gương ở giữa để các bạn nhìn tham giác quan sát cái tình hình giao thông ở phía sau thôi, chứ các bạn tuyệt đối các bạn không được nhìn vào cần số hoặc là các bạn nhìn vào chân côn, chân phanh, chân ga. Các bạn cái đấy là các bạn phải học thuộc như bản tiểu chương, và các bạn luôn luôn khi các bạn phải đi xe nó phản xạ như ở điều kiện tự nhiên vậy, nó cứ khi nào thì cần đạp côn phanh, khi nào thì nên đạp ga và khi nào thì sang số như nào, là nó phải thuần thục và nó phải thuộc lòng như bằng kiểu trương. Không thể là khi nào dừng xe là mình bắt đầu mình nhớ là chân nào là chân phanh để mình đạp phanh được, hoặc là khi nào tăng tốc mình bắt đầu mình mới nhớ là chân nào là chân phanh, chân à, khi nào tăng tốc khi nào chân nào là chân ga để các bạn đạp ga được. Các bạn nó phải thuộc lòng như bằng kiểu trương thì mới không, chứ không thể không có thời gian suy nghĩ được khi đi ô tô, nhất là đường cao tốc chẳng hạn, không có thời gian để các bạn suy nghĩ đâu. Và khi các bạn xin nhan sang bên nào để các bạn đánh lái sang bên nào á, thì các bạn phải nhìn gương bên đó. Ví dụ các bạn muốn đánh xin nhan sang bên trái để các bạn đánh lái sang bên trái chẳng hạn, và xin nhan sang bên trái đánh lái sang bên trái thì các bạn phải nhìn gương chiếu bên trái. Khi quan sát, khi mà nó đã không có nguy hiểm mà không có chướng ngại vật hoặc là an toàn thì các bạn mới được phép đi. Cũng giống như thế, khi các bạn muốn xi nhan sang đánh lái sang bên phải thì các bạn phải xi nhan và các bạn nhìn gương chiếu hậu bên phải. Đánh lái bên nào thì các bạn phải nhìn gương bên đó và quan sát tình hình rồi các bạn mới được đánh lái và di chuyển sang. Nó không giống như xe máy ô tô này, các bạn phải quan sát. Nếu không xe phía sau đang đi mà các bạn không có tín hiệu rẽ mà các bạn lại rẽ thì nó húc vào ba các bạn luôn, hoặc là các bạn phải quan sát khi mà xe nó ví dụ nó đang vượt trái chẳng hạn, mà các bạn lại không xi nhan trái mà các bạn lại tự nhiên các bạn đánh lái sang bên trái ngay là quẹt vào ngay. Ô tô thì
là các bạn phải báo hiệu trước và các bạn phải quan sát. Một điều tiếp theo, mà cái điều này thì có thể sẽ gây rất nguy hiểm, có nghĩa là các cái xe tới xe các xe từ đời 2010 hoặc là các xe trở về đây hoặc là những các xe hiện đại bây giờ là nó đều có gọi là hệ thống trợ lực, từ hệ thống trợ lực vô năng cho đến hệ thống trợ lực phanh ga và côn. Thế nên là khi mà các bạn phải làm sao để tuy là nó vẫn có độ dơ, tuy nhiên là khi mà các bạn mà cứ chân các bạn mà cứ đệm vào mà các bạn không có cảm giác ạ, thì tại vì nó rất là nhẹ thì nó cứ mòn, thì khi các bạn cứ đạp thôi, đạp côn liên tục thì nó bị ma sát và nó mòn. Rồi các bạn cứ đạp thắng đạp phanh liên tục ạ, thì nó sẽ nóng phanh ở trong một quãng đường dài, nó sẽ bị nóng và nó có thể bị hỏng phanh, bởi vì nó có trợ lực. Các bạn đi các bạn cứ kê một chút, các bạn cứ không cảm nhận được đâu. Thế nên là khi mà đi thì thông thường thì là người ta sẽ đeo giày hoặc là người ta sẽ làm sao để cái gót chân người ta còn phải có trụ được gót chân để làm sao để người ta chỉ có chạm mà thôi chứ không được kê, bởi vì nó có trợ lực, các bạn chỉ nhẹ một chút là nó đã có tác dụng rồi. Thế nên là khi mà các bạn đi xe thì thông thường thì như là đi xe xuống sàn chẳng hạn thì nhiều người lái xe cừ thì người ta trên đường thẳng hoặc là cái đường mà đường thẳng mà dài hoặc là những cái đường đi ngon lành là người ta đạp côn là chỉ có tác dụng là sang số và chuyển số và tác dụng là không cho chết, không để xe không chết máy thôi. Còn đâu khi mà người ta đã sang số xong rồi người ta bỏ hẳn chân ra khỏi chân côn luôn, chứ người ta không để nhìn. Ví dụ như bây giờ mình mới học hoặc là mình đi xe chưa thạo rồi thì các bạn có thể là cứ để chân ở vị trí chân côn và chân trái ở vị trí chân côn và chân phải ở vị trí chân phanh và chân ga. Tuy nhiên là khi mà người ta đi xe cừ rồi, mấy người ta đi quen rồi thì người ta đạp côn xong để sang số xong mà đã ổn ok rồi là người ta bỏ hẳn chân ra khỏi bàn chân côn luôn. Thế là khi mà đi đường đèo hoặc là khi mà đi các bạn đi đường dốc dài á, hoặc là các bạn kể đi đường băng cũng được, nhưng mà các bạn đi cứ ví dụ là các bạn cái chân các bạn chân phải các bạn cứ đệm một chút phanh mà các bạn không biết, tại vì nó có trợ lực, mà các bạn mà cứ không để ý cái nào các bạn cứ phanh trong một thời gian rất dài thì nó nóng lên và nó có thể bị mất phanh. Rồi đi xe cả xe côn, xe số sàn nữa thì các bạn cứ đệm, cứ đỡ côn và đệm phanh vào thì đi khi đi xuống dốc mà đèo dài chẳng hạn thế thì côn nó cũng mòn, nó không bắt nữa, nó không hãm được số nữa và phanh nó cũng mất phanh nữa thì đấy thì sẽ gây ra những cái tai nạn nhiều nè. Vì tại sao mà các xe ô tô đi nó bị mất thắng ấy, mất phanh đấy, mà nó nào cũng vực là vì như vậy. Nguyên tắc tiếp theo là khi mình đi đường thì mình phải lên bám đường phần đường của mình. Mình không phải sợ là cái xe đi ngược chiều mình gần đến mà mình tránh giật hết sang bên phải làm gì hết cả. Đường bình thường nếu mà đường một làn thôi thì mình cứ chia đôi đường ra, nếu mà tại vì đường nó đủ rộng cứ chia đôi đường ra, mỗi người một nửa, thông thường là thế. Còn có thể xe to hơn thì có thể mình nhường nó một chút, hoặc là cái chỗ nào mà nó hơi khó lách nhau thì mình có thể dừng hẳn để cho nó đi qua, hoặc là mình tìm, nếu mà cái chỗ nào mà nó rất hẹp thì mình tìm một chỗ nào để mình nuôi vào để cho xe kia đi qua đã. Đấy là như thế. Còn nếu mà những cái thường thông thường mà xe vẫn đủ cho hai làn xe, cho hai ô tô lách nhau mà mình đi là mình cứ chia đôi đường ra, hoặc là nếu mà đi đường mà nó đã kẻ vạch như này thì bắt đầu mình bám vào làn đường của mình, cách cái vạch của mình tầm 20 phân ra. Nếu thông thường ví dụ nó có hai làn chẳng hạn thì mình đi làn ở bên trái hoặc làn giữa thì mình cứ bám vào cái vạch kẻ đường mình đi thôi, chứ không phải sợ là xe ngược chiều đi mà mình giạt hết sang bên phải, vì là mới đi hoặc là khi chưa có kinh nghiệm cứ không căn được đường mà lại cứ phải giạt sang bên phải, nhiều khi lại giạt xuống cả rãnh nữa. Nên là các bạn phải
千歳線の電化が完成。これを機会に現在のサンポラアサスターカーのL特急電車石狩号がライラック号と改名されて室蘭札幌旭川間に登場。10月1日7時45分室蘭発の1番電車ライラック3号によって華やかにセレモニーが行われました。およそ3時間40分終着の旭川駅に到着。旭川は函館本線の終点、地形的には北海道の中央部にあたり大雪山国立公園の玄関口でいつもにぎわいを見せています。夕日に彩られた大地が素晴らしい自然の風景を見せてくれる北海道。ライラック号は大自然が育む北の大地、北海道の新しい時代の希望を乗せて走る日本最北端の特急電車です。道の駅旭
着の盛岡に到着です。この盛岡駅では新幹線に接続して青森方面へ、そして秋田方面へ向かう L 特急の八狩、田沢が連絡しています。ダイヤ改正によって新設された田沢号は、電化された田沢湖線を経由して秋田方面に向かう6往復の L 特急。首都圏からは新幹線、そして田沢号と乗り継ぐと秋田へ最も早く到着することができます。新幹線の乗降客でにぎわう盛岡駅です。田沢号は一路秋田を目指してスタートです。盛岡の街並みを眺め、田沢号は峠越えへと向かっていきます。盛岡駅で田沢号とともに新幹線に接続して東北自を北上する八狩号。この八狩号もはっきり発車、1日11往復の数自慢の L 特急で盛岡青森間を結んでいます。東北自の風景を楽しみながら2時間35分の旅。